Vawituka Pathien thu hang hril inla ei ti chu simple deu a ni a, khawvel thil deu ei hril ding ei ti tak a. Pathien thuchang hang tiem ei ta, pakhatna. Chanchin Ṭha Johan bung 3 chang 3 tiem ei ta. Bung 4 chang 34 tiem ei ta. Chanchin Ṭha Mathai bung 26 thu tiem bawk ei tih. Bung 3 chang 3. Isun a dawn a, a kuomah, "Ti tak zetin, ti tak zetin ka hril che hi, mi tukhawm an piengthar naw chun Pathien ram hmu thei naw ni hai," a ta. Ti tak zetin, ti tak zetin. Piengtharna thu hril ei tum naw a, altar call khawm thaw ei tum naw a, lo inthindur naw inla. Kei ka tleirawl lai khan piengtharna thu an hung hril tum pha le ka lo inthin pei hlak a nih, ka ṭi hlak a maw. Altar call an thaw lem chun ngir ngam lo ka ni a. Chu ei thaw naw ding vawisun hin. Hi taka ei zuk lang nuom tak chu ti tak zetin, ti tak zetin ti chen char kha ei hril ding a, piengtharna kha ei la hril sa naw ding a nih aw. Isun a kuomah, "Ti tak zetin, ti tak zetin ka hril che," a ti kha ei zuk dit el. Johan bung 4 chang 34-a chun Isu le Samari nuhmei inbiekna ei hmu a. Chutaka Isun a inchuktirhai kuoma a hrilfie dana chun, "A mi tirtu dit zawng thaw le a sin thaw zo hi ka bu a nih. A mi tirtu dit zawng thaw le a sin thaw zo hi ka bu a nih." Mathai bung 26 chang 52 inthokin hei tiem ka ta, i lo keu hman naw khawm a. Bung 26 chang 52-a. Chun Isun a kuomah, "I kawlhnam kha a siena sie nawk rawh. Kawlhnam ruoituhai popo chu kawlhnam bawkin an thi ding a ni si a. Tukhawm hin vantirko 6000 hmun sawm le hmun hni neka tam lem mi hung tir pek dingin ka Pa kuoma ngen thei naw dingin in mi ring am a nih? Nisienlakhawm ngen ang lang, iengtin am Pathien Lekha Thu hieng anga hung um ding thu hi tlung thei a ti leh?" a ta. Ei dit tak chu, ngen ang lang, iengtin am Pathien Lekha Thu hieng anga hung um ding hi, hieng anga hung um ding thu hi hung tlung thei a ta, indik thei a ta. Isu Krista ṭawngkam. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Ei hril zung zung ding a nih aw. Iemani, thil thaw ni khuo hin lawmthu hril ding, ei ṭawng pha pha le lawmthu hril ka thiem naw an ti hlak a. Kan ngaituo a, thu hi ka hril ve zeu zeu a, thu hril ka thiem le ka thiem naw hi kan assess thei rak naw a. Ieman chang chu ka record a, ka en nawk a, ka thu hril kha nal ka ti naw chang a um a. Voi khat chu Punjab-a khun crusade speaker-in ka fe ve a, mi sang chuong dai an inkhawm a, hieng hin Sap ṭawngin hril la, Punjabi ṭawngin an inlet ding in tia. Ka hril a. Ka ṭawng hi an rang, an rang a na. Tuhin ka thei tawpa ka hang sukmuong khawm hin a la rang ta lo rawp a. An lo a uluk a, ulukin videography lem thaw a hin. A hnungin edit tuon ruoi an hung edit an hung thaw a. A video an hung ṭan a, Aankhen Milai Jadoo hla an hung ṭan. Hindi film hla an hung ṭan a, chu zo chun ka sermon kha an hung sie a. Lung chu awi naw ang reng khawp el a. Ka ngai a, ka sermon kha ieng am ka hril hi ka hriet naw reng reng, an rang ta lo kha maw, ka hriet ban ṭhat naw ni chu. Ei tum ang vawngin thil a fe ngai naw lei khan kei khawm chu ka tum angin thu hril hi harsa ka ti hlak a. Le iengkhawm ni sien la, ka tieng kha hun sien la, vawisuna ka hril nuom chu ti tak zetin ti kha a nih a. Ti tak zetin, ti tak zetin ti hi. Hi thumal hi ka lungrila sien a thaw rawp hlak a. Isun ieng leia a ti am a na ti kha. Ei ti tang khan lawmthu hril ding ei ko khan lawmthu hril ka thiem naw an ti a. Saphaiin lawmthu hril le thank you an ti a, an zo el a. Thank you ti khan lawmthu chu hril tho naw am a ni aw ka ta. Ieng lawm ti lo lawma thiem tum am ei ni, ei ni rawi hi ka hriet ngai naw ni chu. Ei thiem tho. Iengkhawm ni sien la, lawmthu ei hril hin, hril dan pangngai, hril ding a ni leia, hril a tak tak ni lo, lungrila inthoka hril lo hi ei tamin ka hriet a. Ṭinghmuna primary school head teacher Upa Thansung chu a lo fam a lo sin ta, ama khan. Ka lawm e ti hin, a ti zo hin, a lawm dan kha a hril fie hlak a. A kha a tak bikin ka hriet a ni chu. Ka lawm e ti a, ei, ka lawm e ka ti kha, ti dan pangngaia ka ti el a ni naw a, ka lungril tak taka ka lawm le ka tina, ang ti kher hlak a ni chu. Chuong anga lungrila a tak taka thil ti pa kha umin ka bikin ka hriet a. Thil ei thaw reng reng hi a tak takin ti tak zetin ei thaw am ti kha vawituka ei question chu ni aw. Kohrana ei rawngbawlna ni sien la, ṭhalai pawl, soloist, choir hai, naupang enkawltuhai, sawrkar sinthawtuhai, sumdawngtuhai, ram le hnam ṭhuoituhai, ei hma zawn senga ei mawphurna zawng seng kha ti tak zetin, ti tak zetin ei thaw am? I lekha inchuktuhaiin ti tak zetin, ti tak zetin ei inchuk am ti kha vawitukin in question inla ka nuom leiin ka hril a na. Hei sien la chu altar call thaw inla, a lo ni ngei chu ti kei vawisun a inthokin ṭan ka ti ti inla ka nuom a, amiruokchu altar call kha ei thaw naw ding ka ti ta bawk si a, ei call ngam ta naw ding a na. Ti tak zeta le ti tak zeta thaw ti hi Isu naw hi a hmang ka hriet ngai naw a. Pathien zarin English literature le novel dang dang hai hi motor-a phur khawp a bu ka lo nei ve a, ka tiem hlak a. Amiruokchu ti tak zetin, ti tak zetin, ti tak hi an la um ngai naw. Hi hi Greek ṭawnga hang ti inla, a Greek ṭawng chu ka hriet naw a, ana chu mi a thiemhai mi hril dan chun Greek ṭawnga chun ti tak zetin, ti tak zetin ti hi amen, amen, amen ti chu. An dik naw el thei hi, ei Bible thiemhai khan in lo sukthlen sien la, amen, amen tina nih tia. Chu chu um chu. Eini thu um ta ṭhak lo, a ni ang tak kha, a ni tawp a nih, a ni tawp a nih tia. A iengkima a final hrilna a nih an tia. Kha zawng kha ka hriet thiem vek vek naw a chu. Hi hi Bible hin a uor a, King James Version-a khan, ka hriet suol naw chun vawi 113 a umin ka hriet a. Hi hi Sap ṭawnga English-a Bible inlet hmasa tak chu William Tyndale a nih an ti a. Ama khan a lo inletna khan verily, verily tiin a lo inlet ṭan phawt a nih. A spelling lem chu a la dang dai, kha laia verily ti kha chu tulai verily le hin a spell an ang ta naw a. Chun King James-a verily, verily a ti a. Orthodox Jewish Bible hin amen, amen a nawn ve kher a nih. Ana chu RSV ei ti, Revised Standard Version ei ti hai hi King James zoa Bible kha neka hang hmang tlak deu dinga ngaia theology inchukhaiin base-a an hmang tak. RSV chu truly, truly a nawn tho a nih. Truly, indik takin, indik takin a la zuk ti kher kher hlak a ni chu. Hi hi Isu Kristan a rawngbawlna le a mawphurna le Krista a nina, Pathien mi ruot a nina a phur suokna kawnga a hmalak dan a nih. Tirko Paulan a mi inchuktuhai ni ro, kei khawm Krista inchuktu ka ni ang hin a ti a. Krista nun dan le iengkim Tirko Paulan an inchuk a, chu chu ei lak sawng pei ding a ni chun Isu Kristan ti tak zetin, ti tak zetin a ti kha ei lak sawng a ngai. Chu chun iengkim a cover ding a nih aw. Ei ringna khawm a cover ding. Ringna nun, ei ṭhang nun khawm a cover ding. Pathien thu ei duna le ei du nawna khawm kha a cover ding. Ei lekha inchukna, ei sinthawna iengkim kha hi hin a mi kei ṭhuoi thei. Bible chang ei tiem a danga khan Isun a mi tirtu dit zawng thaw le a sinthaw zo hi ka bu a nih a ti a. Hi lai tak kha tawitein lut chil inla ka nuom a, bu poimawna. Vaihai chun mihriem basic needs pathum an thlang dawk a, chu chu roti, kapda aur makan. A film khawm an siem a, ka in tawl ding ka hriet naw, kei ka en nasa vel tam ka en a nih, roti, kapda aur makan chu. Roti fak ding, fak le dawn. Kapda thuomhnaw inbel ding, makan in. Nunghakhai, khawm a poimaw hmasa tak a, roti, kapda aur makan. Makan a poimaw hmasa tak ding. In ṭha deu nei la, saruokin kekawrte khawm nei ta loin, fak ding nei ta loin, in um ngam ding? Ngam naw ti nei chu ro. Kei hi officer rethei in le lo bo ka na. Tu chen hin in ka la nei naw. Ana chu fak chu kan uluk el. Ka hlaw hi 80% fak le dawna liem a nih. Ka nauhai lekha inchukna ding khawm kuoin kan hmang rak le. Lekha khawm an thiem naw reng ka nauhai. Kan fak zo vong, fak kan ngai poimaw. A dawta thuomhnaw saruokin khumna ding. Iem ei ti le, incheina tulai a ti dan kha dress ni lo, dress making khela khan a thar a um tak a ti. Iem a ti ta, thuom hi, incheina siemtuhai kha. Hriet naw lo. Thuomhnaw inkhumna ding a poimaw. Kum khat lai khan hang hril pawp pawp el ei tih. Manipur thingtlang khaw pakhata, a khaw hming hril naw mei nia, in hriet ding a ni leiin. Thlasik lai mikhuol nunghak kan leng a. Mizoram tieng nunghak har deu la hung a, Mizoram khan inti changkang hlim, UTM ni vel hlim, an nunchan an inhmang lai deu tak khan ni ka ti, inti changkang deu la hung a. Zana card kan leng a. Three card an sem a, a hrat naw takin a thuomhnaw a hlip ding, pakhat a hlip phawt ding. Hlip ta sa nei chun a hrat tak khan pakhat a lang a ta, an bel nawk ding. Sumkuol khawm hlip thei, bakkiel khawm awi vawng. A tawp taka a hlip ding, a tawp taka a hlip ngam naw le, haihawpui khat tui bur khum ding. Haihawpuiin kan intung a. Christmas le kum thar inkar a ni chu. An tei zing chu. Tukin khaw khat lal a ni ve ta a. Vangaitlang a ni kha, aw, ka hrilna kha, a Vangaitlang po hril e. Tukin khaw khat lal kohran upa a ni ve ta. Chu pa chu hawk deu a lo um a. Kekawrte chau kha bun char ta, hrat thei lo, hrat. A card kha hrat sien la chu pakhat a lak kir ding a ni chu, a hak nawk ding a ni chu. Thei lo. Vel tam kan sem khawm khan, a laia um ngat ngat, an thin, an thin el. Tawpa tawpa hrat naw ta le. Haihawpui khat tui bur khum ding, dei a lo tuor sawt ta bawk, thaw ngai nam lo chu. A, tui bur nek chu la ta. A hlip pawp el a. Kan hang innui tak tak chu. E, card deng ngaina khawm um le. Kan nunghak nu khawm chun a hak tlawm ta. A van nei a. Thaw chen ve chu la hak hram a. Naw sien la chu ma hung ka mualpho ding chu ni chu. A zuk hrilna san chu. Thuomhnaw khawm poimaw chu poimaw khawp el maw. In ka nei naw chu Pathien zarin thuomhnaw chu ka hau el, ni khat ni khawm a tam bek bek a, an hnawk bek bek ka ta, i man tawk chu mi kan pek dawk a. Makan nek chun kapra chu a la poimaw deu a nih. Amiruokchu thuomhnaw nekin fak ding a la poimaw le. Saruok khawmin um ding inla, incheina nei inla, fak ding um naw chun thi a ni, thaw ngaina. A poimaw, a basic tak number one chu fak ding a ni chu. Chu zoa thuomhnaw, chu zoa in, a dang po po kha chu extra aw. Chu chu lai taka chun Isu Kristan ieng anga a phing a ṭam ta hnung khawm ni sien la, a fak ding zawnga a rawihai khuo an lut a, an invak hrep ta hnung le, an hung hawn ta hnung khawm ni sien la, la zuk fail lovin a thuhril kha a ngai poimaw lem ta. Iengtin am a ti a? A mi tirtu dit zawng thaw le a sin thaw zo hi ka bu a nih, a ti thei a ni chu. A ti tak zie le, ti tak zetin, ti tak zetin hmang ding awm reng a lo ni chu hi taka an lang a. Ei tiem lang pakhata khan Gethsemane huona an zu man ta a. A inchuktir lai lai pakhat chun a kawlhnam phawi a, thiempu lal tak suok pa Satan a kawr a sat thlak a. Isun, i kawlhnam kha a sien a sien nawk rawh. Kawlhnam ruoituhai chu kawlhnam bawkin an thi ding a ni si a. Nuom lang, a ti. Ṭhangpui a ngai naw zie. Nuom lang chu. Vantirko Legion 12 mi hung tir pek dingin ka pa ka ni thei tiin naw, ka thei naw dingin in mi ring am a nih. Amiruokchu zuk ni lang, vantirko Legion 12 hung ṭumin lai hin mi hung sang ṭhangpui ding ni sien la, Pathien lekhathu inziek iengtin am tlung thei a ti le. A ti tak zie takin an lang chieng khawp el. Legion kha a tlawm rak naw nih, hrilfie dan an ang vawng naw, amiruokchu mi ṭhenkhatin 3000 le 6000 inkar tina angin an pawm a. Amiruokchu hrilfietuhai po poin an inremna tak chu 6000 tina a nih. Sipai 6000, battalion ruk, brigade khat neka tam met tina ang a ni chu. Chuong ang brigade anga lo ngai la, brigade 12, division thum vel hung tira mi hung ṭhangpui dingin, ka ko thei lo dingin in mi ring a nih, ka thei ta naw. Vantirko chu ka ko thlak ṭeu el ni, hieng hai po po chu pakhat chau khawma nuoi hma tel a tih, vantirko pakhat khawma a nuoi hma khawm ding a nih, sipaihai kha. Amiruokchu chu chu thaw lang, Pathien thu hi, Pathien thu inziek hi, sandamtu'n a tuor ding po po hi, a ni ding po po, khawvel sandamna lampui ding Pathienin a lo ruot po po hi, iengtin am tlung thei a ta? A tlung naw nek chun thaw naw ning, ko naw ka ta, tuor ka ta, ka thi el ding a ni naw, a tina a ni chu te. Chuong khawpa Isu Kristan a ti taka a sin thaw le a mawphurna hlen dinga ti tak zeta, ti tak zeta a thawna lei chun khawvel po po sandamna hung um a ni te. Area pakhat sandamna ni lo a. Isu Krista sandamna hi a ropui zie kha ei hmu phak naw a ni aw. Khi tieng khuin vawng kai inla, khawvela sandamna inzar phar le Isu Krista Pathien hmangaina le lunginsietna inzar phar, Pathien Thlarau Thienghlim vawng vel khu hi zuk hmu thei inla chu. Atomic ti hai chu ieng tina khawm ni naw nih. Atomic power chu a ropui naw taluo. Tu khawmin atomic indo an hang cho deu deu ta, ei lo ṭi ve, kei ka ṭi le. An nuom le indo hai sien la ka ti. Russia-in Ukraine-a khin atomic bomb pakhat zuk thlak zo sien, America-in Russia khi bomb dar vawng sien ka ti naw. Russia um ta naw sien. Annawleh Iran haiin bomb kha pahni bak nei lo ding an la, Israel bak do hai sien la. Pakhat lo kap thla sien, pakhat kha hnuoi tlung lo dan pawk sien, chu lungsen chun Iran khu bomb dar vawng hai sien la, America ka ti naw. Israel khawma atomic nuclear bomb chu 90 man vel chu an nei naw am. Zuk thaw hai sien la ka nuom. Ka ṭi bek bek le. Chu chu neka ṭi um chu Pathien hmangaina le a lunginsietna, the grace of God. Hi lai khawvel pumpui an zama Pathien Thlarauin ei vawng velpui mi popo huop dinga a nuom taphawtin an zuk man el thei dinga. Tuitlahai a telpuia zuk an lo man thei dinga len lien tak an ka a nuom phawtin an man thei dinga an sie Pathien an inzar phar. Khu kha a ropui le. Chu chu ni chu Isu Kristan ti tak zetin, ti tak zetin tia a hril vek pui hi. Kha thumal kha a ho ve angin an lang a chu. Kha ti tak zet, ti tak zeta a thaw a, a pain a tirna san le a sinthaw zo kha a bu, a basic need, most basic need neka a ngai poimaw lem leiin khawvel hi sandam a um a nih. Eini hai ta ding khawm chu sandamna chu a thlawnin a pawm ni loin a ringa ringin khawm chu lunginsietna leiin by grace a ni kha. Chuleiin chun eini hai khawm Pathien thu ei awi hi awi mei mei ding a ni nawh. Tu mana ei awi khawm hriet chieng ding, ti tak zeta hriet chieng tum ding. Rawng ei bawl khawma ti tak zeta rawng bawl ding. Kohran ei ṭhuoi khawma ti tak zeta ṭhuoi ding. A dang ei la thaw phak naw kha chu ei thaw phak naw ni, ei mawphurna naw khan va buoi naw ngai ta. Ei mawphurna le ei thaw thei china khan ti tak zetin. Silchar Hmar Fellowship enkawltu ding chun ti tak zeta enkawl el ding. Mi dang an mi soisel an khawma ngaituo si se ngai nawh. Isun Peter a halna kha hre zing ei tiu. Peter a question a, voi thum a question a, a tawpa mi zui rawh tia. Peter-in Johan a hmu a, a lema hin iem thawng a ta, a ti chara Isu ṭawngbau kha na teu a nih. Ka hung nawk chena lo um ding an ti lang nangin i ngai hmang ding am a na. Ka nuom a le kum 3000 kan dam tir el ding a nih. A tina ni kha aw. Ka hung nawk chena lo um dingin ti lang chu chu nangin i ngai hmang ding am a na. Ei buoi nawna dinga buoi. Nang khu khan mi zui el rawh. Mi zui rawh ti umzie tak chu ka rawng bawl rawh tina a nih. Isu Krista zuituhai chun ei ngirhmuna inthawk khan student khawm ni inla kha hmuna khan rawngbawlna ding a um, ei thaw ding a um. Ṭhalai khawm ni inla, sawrkar sinthawtu khawm ni inla, ei rawngbawlna ding a um. Sawrkar sin ka zawm hlim khan Ministry of Tribal Affairs-a ka zu lut a. Upa ni ta, Upa Robinson Sanate a lo um a, kum ti a lo um ta. Ka hang zawng dawk a, Robinson-a ruolpa i ni mi lo ti a, vaihaiin aw an ta. Chu, a hnung khan ama hi mi ieng ang am a ni ka la hriet naw, ka la hmu ngai naw ni lei khan kan dawn a. Robinson chu Pathien thu awi a nih an ti ni vaihaiin, Hindu-haiin. Iem a ti ka ta. Robinson-a neka Pathien thu awi khawvela um naw ni hai an ti chu. Hmar Veng upa ni tukin. Zingkar hung tlung a, minute 5 bek Bible a tiem a, a ṭawngṭai naw chun, ieng angin hotu ei ti sien la khawm, chang naw reng reng. Suspend ding khawm ni sien chang chuong lo. 9:30 arrival attendance sign ding. Ei suok char khan sign a, 6 sign nawk ding. Ang en a, 9:40 a sign a. An hotu nun 9:40 ziek chun a buoithlak ding a nih, management nakie an check ding a nih. Hi hi explain a ngai ding a nih. 9:30 ziek a ta. Ana chu ka hung tlung si naw a, ti le. Thaw naw reng reng. Minute 5 khawm ni sien a hlep naw reng reng. Lei khan Robinson chu Pathien thu awi a nih an ti. Robinson kha mi ieng angin hek hai sien la khawm, an hekna kha a lut naw la nih. Dustbin a tla zat zat a nih, thaw ngai naw nih. Hek chang ruol naw reng reng a nih. A ti tak a ni naw, ti tak zetin a thaw. A sin chu a thiem bik khawm a nih. Ti tak zeta, ti tak zeta sin thaw hlawtling Pathien malsawmna dawng hei hril ei. A tawpna ding. Keini hnung metin Vaiphei pa, Pate len lawn tawi ta lel kan, kei kha pate mi ti viau naw ro aw. Nunghak hai. Kan a kawr chen chau ni ma chu. A hming lam khawm a ngana. Matric hi a pass ṭawng ṭawng a, ka ring dan chun mi'n exam tir a nel thei. A thiem naw dan chu chawm chu ni chu. A nuhmei chu chu nek chun a la tawi nawk a. A tawi a ti lo chun a lan du hiu nawk nghal a. Kum 8 an inthei ta, nau nei thei lo. Zan tin ṭhul ṭhak loin even chen kan ṭawngṭai nen nau neina dingin. Zan tin. Miss lo reng reng a kan ṭawngṭai chu. LDC a hung join a, LDC sin a hmu kha lawm em em a, sin kha nguk a ngukin a thaw a, Pathien mi pek a na tia, Pathien laka mawphur a inngaiin sin a thaw a, hriet naw khawm a nei naw a. Kum 1 le ti kan ṭawngṭai hnung chun nau pasal an hung nei a. Hi chen chau a ni ka ti kha, ama chu, a nuhmei chu hi chen chau. An naupa chu feet 6 le inch 2. Kg 102, pawl 10 an chuk chun kg 102 an ta. Maruti 800 an nei a, a hnung tieng a khatin an ṭhung an dit tawk char a nih. Tu khawm a kep naw reng reng. Vaihai khawm a he a hin en el, Delhi khawlai dung a khawm. Turu ni aw. A hung promote pei a, assistant tuta ASO ti, a hung kai khan chu Ministry of Panchayati Raj a um a, kei a chunga fifth floor a, DOPT a ka um a. Parliament assistant a na, an director haiin motor an dawng phak naw, ina telephone khawm an dawng ṭawk. Ama chun ina telephone le car Ambassador a dawng a ngai. Ieng leiin am, Parliament assistant a ni leiin. Ama office a kai naw chun kha ministry kha a chang naw ni tawp. An thaw thei naw tawp. Tukhun under secretary kai ta a. An ministry khu ama khun innghatna ni tawp a nih. Matric pass hi ṭawng ṭawng, a pass tak tak le tak tak naw khawm hriet lo pa kha central government a ministry pakhat chawk chawrawi thei a ni chu. Pathienin malsawmna dawng a nih. Chuleiin chun ti tak zetin, ti tak zetin tia ei inchuk ding tak pa, tirko Paula chunga ei inchuk ding Isu Kristan a mi lo ti pek hi. Hi khawvel hin apply ei tiu a, ei sinthawna khawm, ei fak zawngna khawm, khawm ei tiu, ei Pathien thu awina khawm ti kha ei hril nuom a nih. Lalpan ei chan seng a malsawm pek raw se. Ṭawngṭaina tawi te nei. Lalpa kan Pathien, i ṭhatna le i zangaina kan dawng a. I lunginsietna ni mi ṭhuoi a, vawisun hi kan tlung thei a nih a. Lalpa, hi lai Silchar kohranhai le hmukhawm theina mi siem nawk pei. Hieng hai po po leiin lawmthu ka hril che. I kohran i lo ṭhuoi dan Lalpa kan hmu a. Mak tiin Lalpa kan meng ar in ṭha a. Ropui kan ti a. Lalpa kan lawm tak zet. Lawmthu kan hril bawk che. Hma tieng Lalpa i thlarau chan le hni inchangtir a, la ṭhuoi nawk pei ding le ar deu deu a ṭhuoi dingin kan ngen che. Kan thei tawk ei thu kan hang hril nangman mal mi sawm pek la, kan hril suol am a nih. Kan hriet dinga poimaw kher lo um chun kan lungril ang takin mi thai hmang pekin mi theinghil tir la. Lalpa kan ṭangkaipui ding nia, in nanghai chu mal mi sawm pek a. Keini a mi tu nghet pek dingin le hi kohran khawm pa ding mi ṭhuoi pek kan rengin i thlarau a mi pui pei dingin Lalpa Isu hmingin kan ni che.